Эпир вара кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хальхи ӳнер центрӗнче Питӗрпе Чӑваш Енри художниксене пӗрлештерекен курав уҫӑлчӗ. Унта Ҫурҫӗр тӗп хулинче ӗҫлесе пурӑнакан тата хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей художество академине пӗтернӗ ӑстасен 190 ӗҫне курма пулать. Курава йӗркелес шухӑш Питӗрте тӗпленнӗ чӑваш халӑх художникӗн Анатолий Рыбкинӑн 110 ҫул каяллах ҫуралнӑ. Экспозицире ӳкерчӗксен авторӗсем ҫӗршыври тӗрлӗ хулара пурӑнаҫҫӗ. Апла пулин те Питӗр вӗсемшӗн пултарулӑх сӑпки пулса тӑнӑ. Искусствоведсем палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей художество академинче ӑсталӑхне туптанӑ маҫтӑрсем чӑваш ӳнерӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Эпир пӗлетпӗр, пирӗн чӑваш ӳнерӗ вӑл академи художествӑпа питӗ ҫыхӑннӑ япала. Пирӗн пӗрремӗш академи пӗтернӗ Сверчков, Спиридонов, Кокель, ун хыҫҫӑн тата питӗ нумай художниксем, ӳнерҫӗсем пирӗн ҫакӑнта Чӑваш Енне килсе чӑваш ӳнер искусствине аталантарса пынӑ. Вӗсем пурте Санкт-Петербургпа ҫыхӑннӑ. Пирӗн паллӑ ентешсем Бритвин Виктор Глебович, Федосеев Александр Михайлович, Рыбкин Анатолий Петрович тата ӗнерхи студентсем кунта хӑйӗн картинисене кӑтартнӑ. Кунта кашни автор валли ҫителӗклӗ вырӑн уйӑрнӑ. Ҫапла майпа куракансем вӑл е ку художникӑн пултарулӑхне туллин хаклама пултараҫҫӗ. Кашниех хӑйне валли мӗн те пулин кӑсӑкли тупӗ. Ӳнере юратакансемшӗн чӑн-чӑн парне тата чун киленӗҫӗ, терӗҫ курава пахалама пухӑннисем. Музей хӑй те парнене тивӗҫрӗ. Питӗрти артиллери музейӗн тӗп художникӗ, пирӗн ентеш Евгений Емельянов Александр Невский ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитнине халалланӑ альбом парнелерӗ. Ман шухӑшпа, ҫак курав Шупашкар хӑнисем валли, пирӗн ентешсем валли питӗ интереслӗ событи. Кунта килсе пӑхма, ман шухӑшпа, питӗ майлӑ, питӗ кӑсӑклӑ, питӗ кирлӗ япала пек туйӑнать. Ӳнерҫӗсем 14-ран 22 ҫул тултарнӑ студентсем, вӗренекенсем 3000 тенкӗлӗх Пушкинский картӑпа музейсене, концертный залсене, театрсене килме май пур. Ҫавӑнпа та госуслугинче портал ҫинче карттине регистрировать туса онлайн билет илсе пирӗн патӑра музее килсе пӑхма питӗ хаваслӑн кӗтсе илме хатӗр эпир. Курав юпа уйӑхӗн улттӑмӗшчен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Анна Филиппова, Лидия Галактионова, Святослав Петров.